Ale akadongan Las Roha Pajuk Pamuse di pertangyangan Palabok Roha di channel YouTube YKB Namar Hata Bata Tuba. Adorakso majahasi pahusor-husoron ni rohata jumulu mahita martangyang. Ali di bata amanami marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Disodo hami nuaing akan na tinubus ni mudar ni anakmu Yesus. Marpungu marhite-hite kanal YouTube YKB. Pasahaton daging tod dinami. Huhu laho tumangihon siyan hatam. Parbadiay mahami dito bagasat tod dimi. Asa totok kami aletu hatama dia dopamu. Leom matotong dihami bisuk. Marhiti-hiti mangatusi, marhiti-hiti margogo hami tong lau mangulaon hatam. Asi maroham, marhiti anakmu Yesus Kristus sihoko pami. Amen. Dihamuna akadongan ia si pahusor-husoron ni rohata dibuat sian buku wasiat na marodolan marpos ni roha ditongani si habiaran. Na di enet siya Jeremia 30 ayat 1-10 halu. Jalan nagabe o jahan ni si pahusor-husorota imasian ayat 32 na madok. Ikon malua khosam ninna Jehuba. Juda di taluh Babel. Bangso Juda akka parangan ni raja. Do Raja Sedekia. Do rumah tanggana di taban Raja Babel. Raja Nebukadnesar. Juda digosa-gosa. Akan nang dibuat tu Babel, songoninang akan natading dope di huta Juda. Raja Juda doho akka parangan nape dibunuh do. Akan natading dope nian bang siap bangsoi dibuang matu Babel. Holan akka napugos doho naso mardiha-diha ma naso dibuan. Disurbudo bagas bulun ni Raja Juda do akka jabu ni si hatoropan. Panurirang Jeremia na dibagasak kurungan boy marnida harorokso ni hutabuluni siap pudi ni hurungan nai. Tarhurung doy bana jalagudurun nakpe Raja Babel pasobuhon ibana mangulu. Alai si Jeremia rap ditongani bangso na marsitauno bulun. Jala marhahurangan siala dihurungani ibana. Ay subui haruar siak kutabuluni. Alanak pesongoni dilehot debatado ulaun tu si Jeremia lau patol hasotona tunaposon debata. Nakpe mangulu jala malua Jeremia dohot bangson na tading di Juda nasay gudordo. Sude lua tinunga diroksohon be jala torop pangisina dibunuh. Hamu akka ale-ale ni YKB namarhata bata tubaon. Gabi hala Kristen dada say torus di bagasan nadinggan nauli sonang jalaso adong biar dot lomos ni roha. Mangihuton do marsobat tu Kristus pe dada nang mangulu di bagasan surgo. Biar doh lomos ni roha say adong doro jala ido bagian ni ngulu. Ngulu narap doh Tuhani dang maddo maningor nok say sude jala sonang sudena. Haluaon nasiat Tuhan Yesus dang maddo ngulu naso adong arsak dohot las ni roha nang si habiarape. Alay nahot di bagasan namarhapor siyaon madalani hanguluan nakpe di bagasan akka si habiaran ido jauh-jauh tu sude akka hala Kristen martang yang mahita. Maulihat Tuhan dihatam na paingotok kami adorang di bagasan ngulu nami odope di portibion adong do akka si habiara tutu na mangarsahi roha adong do totong nasay mabahen tertait roha alay rap dohot ho jala ala ni haporsyaon na dipatugu to dimi
margogo dohami mangadu pisa. Alani Tuhan, sai pahot matotong rohanami, lao mangadupi nasa ragam ni akka hamaulon, tukpe se adong namang gosa-gosa. Asiro hamali Tuhan, jalo mahami, di bagasan anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songoni majolo pertangyangata sadarion, unang lupa hamu akadongan, like, subscribe, jala sagigot tu akka dongan na asing muse. Di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita, marhiti, nunga parsidohot hamu, patol hason barita nauli, rap dohot ye kabion, say di pasu-pasu Tuhani mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.